Күннэри биһиэхэ хатыламмат иккиһин эдэр саспыт сыллара кэрэ да күннэри умнуллубат биһиэхэ үйэ саас тухары доҕотторбут аттара аттара Доҕотторбут аттара аттара О, привет! Эмиэ саажаата. Бүгүн шашлык таккыбыт биһи. Андрей кыһыгар Питерга барда. Хаалбыттар шашлыктыы барабыт. Ким? Пятикас. Хаҥа кыстаммыт. Эмиэ хаҥа кыстаммыт. Постоянно хаҥа кыһыы буолан Гитаралыам бүгүн. Бары кэлиэхтэрэ. Уонна бүгүн Маша кэлэрдэ. Ок, ок, уһун эрэ типа бартын мин атлаһарыым маны. Атара холодильнигы. О, Андрей, это ты тот так хотел, ну. Кыз баргар нитин иппаттар ыккаары. Ханныгы куриный да? Кыз это нормальный. Ол той селелээх буолаха туола мен. Түгэмэди барыа хачыгын. Мин суруйааччы эбитим буоллар хайдах хамнаскым барытын биир күҥҥэ бүтэрэн баран ыйы быһа аччык олоруон этэ диэн хуруйуом этэ да. Хажулус қалла да? Ага, камера хранения тынһа кыйныла. Арба кыс аҕаллым диэми. Э, аҕаллым шашлыкка. Эмиэ да. Хайа биир кыһыт албаккыный. Ол туу интэриэргиин шанс таһааргын да. Айы даҕаны. Мин санаабар киһи олоҕор биир аналлаах. Ээ, сыа токкойдуун да олох. Ары олохпор өссө кырыһылык кыһы көрүстүм. Ары көрсүөдүк? Э, не узнаешь, пока не попробуешь, детка. Эйгинниин этиһэр тухата хуохта вообще. Киһиэтин хаан истиэккин? Отоо истиэхтээхпиний. Мин олоҕум, мин история. Все паха. Петикас. А? Мария туох диибин мен? Докума да эн типа чугаһа онна эйэхэрэнибин да Крисян эне кырдыгын. О, би ылыл роти. Ол бір береметигерен ырыган ағала куна пулла. Оны қырқынан бұрыш түстер Чакырыш. Ребят, познакомьтесь, это Света. Света, ребята. Привет. Види, види, нервовать. Петикас, ходи к нам. Зачем? Вежливостен бар эптикас. А, happen балаҕан да олин даҕаны. Олин даҕаны тугуй? Охсун, давай! Чэ, барды, мен өнүкче хирилемин, акай, шашлыктырга. Бу рецепт мин семьябар из поколения в поколение бэриллибитэ. Мин хос-хос эһээбиттэн хос эһээбэр, хос эһээбиттэн эһээбэр, эһээбиттэн аҕабар, аҕабыттан миэхэ. Бүтэр көрү бүппүт массыына маҕан тылаа көрүргүн. Аты дьүндүр көрбүттэр аттады. Девочки, вы верите в судьбу? Конечно, итэҕэйэбин. Сахаларга һэр, олох эргиирэ диэн баар. Биһиги тугу барытын оҥорорбут биһиэхэ төннөн кэлэр. Короче, я недавно с парнем познакомилась. Айка, нууччалаан бүтэрэ. Мин акценнаахпын, ол иһин саҥарбаппын. Да, лучше саҥарыма. Короче, опоздала я на пару. Хайдах хойдугуний да паараҕын хаан үктиэ? Да вы послушайте меня. Короче, так и знала, что ты так скажешь. Короче, опаздываю я на пару, забегаю в аудиторию, сижу такая, сижу, и тут начинают вообще говорить что-то не то. Но я спрашиваю у парня, который впереди меня сидит, ну такой симпатичный, но я подумала, что он староста, да-да. Так вот, короче, подумала, что он староста, спрашиваю, что за пара. И он поворачивается и говорит инвестиции. Я вообще покраснела, это не моя пара. Я просто выбежала из этой аудитории, захожу в свою, подсаживаюсь к одногруппнику, рассказываю ему эту историю. И представляете, он говорит, что знает этого старосту, и это его друг детства. Да. Да. Ити аата эн олох эргиирин да. Мин олох эргиирим истигил түргэн ээ. Да вы подождите. Мы с ним в ВК переписываемся. И знаете что? Скоро я пойду с ним на свидание. Эче! Да-да-да, с этим старостой может что-то получится. Круто, да? Чэ, хомоймо да үһү. Кини билбэт снагын бэйэм көрдөрүөм буолла. Бүтэрэ, кини билбэт булаан мин үрэмэчибин. Кыстыр бутта. Мария интересоҕа. Ханар гитарам педикас. Вот молодец ты, never stop. Эмисэтэ кыргыттары, кулах бурду курдуктары, ырыган синнигес кыргыттары, этиэргэ бэлэмнэри, үнтү имигес кыргыттары, куһарга оһуобайдары. Акарын да, кини хырыаныхтаахын бодохто. Шансов нет. Вы о чем? Ни о чем. Да, тоқ Эх, ох, тохтоо бада. Аяха партанада. Да, нормально костяк қара. Да, пятикас бітірі. Только тикті тоқ болай. Бітірі болма. Аятым. Эй, пятикастын сылжа хатаап күтү То, что было, прошло, Владимир, блин, жатана Аллахпын. Ничего, тоқпын билбеппини. Что со второго этажа? Короче, тоқпын пропускпын унайс битим хэп. Аны кини, короче, хардском көрөн бар миин ВКонтакте болон бар хурибута. Куттар деда, хоспудун билерим ол өттө. Ол эми бүгүн салах кэллим. Тоҕо итэҕэйбэппин. Че бүтэрэ да үсү Если бы я с ней встречался, мне маны ылым ола. Кинини көмүскээн ыраганда. Ой, все. Че да, бүтэрэ да кэл. Атары Вообще не знаю. Не, май гад. Что, я тупая, что ли? И что это было? Тупая женская логика. Эник темере манна кыргыттар ордук элбэхтэр уолаттардааҕар. Потому что на 10 девчонок, по статистике 9 ребят. И вообще, кто правит миром? Девушки! А кто президент наш? Ол же президени кими иппитэй? Мааматыгар махтанар А, барды мама, тэр махтаным леми. Курса сумыты девять, не те. Да вы должны быть нам благодарны, потому что мы, женщины, это ваши музы, вдохновительницы. Без нас бы не было искусства. А среди ученых чүөчэлэр бааллар да биир эмэ кыахтаах меха. Мария Складовская Кюри. А что бы она делала без мужа? И вообще, давайте поспорим тогда. Вот явно как трохот, вот так. Кыт ямби. Хая, хая, хая. Че, давайте. По-любому, Вика, Хая. Андрей Зонур. Алло? Привет. Эй, тиийдиҥ да? Аа, биһи манна походка сылдьабыт. Бары. Эйиэхэ привет, Андрейтан. Эйиэхэ эмиэ. Э, ага. Мгм. Чэ, үчүгэйдик сынньанаар, биһи маннык таатыбыт. Чэ, ладно, пока. Комна мам баротта. Би, тара, бара жакыры ол жиге. Барыахха, тугуну? Дуй таргын. Дуй хайери да. Биир тарифный планнаахпыт олиһи. Атын тарифный план эми бире. Туох диэн этэ сатыыгыный? Утары этиим миэхэ. Асынан да кимни? Э, суох, кыыстаах бутта. Девушка не стена подвинется валлажи. Миигин кыыс да курдук көрбөт. Эс чамын шанстах болланч. Джулус, ты что, на меня обиделся, что ли? Тоҕо тебе надо. Ну просто ты со мной вообще не разговариваешь и как будто меня избегаешь. Я всегда опыту. Не, ну это потому что я тебя чуть ли бы не поймала. Лыхмы, что ли? Ну вообще-то я не это имела в виду. Ты из-за собеседования, что ли, обиделся? Я не обиделся. Точно? Да. Точно, точно не Да, да. обиделся? Точно, Да. точно? Все хорошо? Мгм. Ну я очень рада тогда. Ага. Маша, биир да. Мин эйигин. Короче, не то мне втирают. Джулус, ты чего? Я не могу сейчас без видео. Тоҕо тиэрэлим? Ты меня не отпускай! Чакар. И что это было?